terus sampai Sayyidina Abdullah. Nah jadi niki sangat perlu penting kulungguh detiang wicanan sehingga salah satu syarat buk sempurna iman kulungguh detiang niki. Nabi bila kulungguh detiang niki lebih berkangan ujug Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada kulungguh detiang niki berkangan ujug diri, ujug serina, ujug kebon banget. Nah ia langan tahu apakah iman niki sampun sempurna atau nikmat. Nabi bila kulungguh detiang niki lebih berkangan ujug Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketimbang ujug salaina, berarti ni ketanda iman peluluh detiang niki sampun sempurna. Lagu Nabi bila iman niki nikmat sempurna, maka peluluh detiang niki ia lebih berkangan ujug salaina. Misal lebih berkangan ujug diri, lebih berkangan ujug serina, lebih berkangan ujug kebon bakar, ketimbang dia lebih berkangan ujug Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ialah butuh bicara masalah kisah beliau niki akhir sak lebih mengenal saya sebenar beliau niki. Saya tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Nah ia perlu penting perlu dia mudzakarah gitu, dengan harapan mudah-mudahan pelungguh detiang niki lebih berkangan ujug Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada dia berkangan ujug selain isi beliau, termasuk ujug diri demikian sehingga syarat kesempurnaan iman. Nah jadi oleh malam Jumat sajulu nika sampun berbicara bahwa setamu ujug golongan suku Quraisy nika mulai selakan atas desi-desi Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai langan mami beliau Sayyidina Abdullah, Sayyidina Abdul Muttalib, Sayyidina Hashim, Sayyidina Abdul Manaf, Sayyidina Qusayy, Sayyidina Qilab, Sayyidina Murrah, Sayyidina Ka'ab, Sayyidina Lu'ayyi, Sayyidina Ghalib, Sayyidina Fitrin. Nah niki selepuh dia tamu ujug suku Quraisy. Lagu makin telanjutan okay? Wa ma fauqahu kinaniyun kama janaha ilahil kathiru wartadahu. Adapun di atasnya seatas misi sabaru nikah atas misi Abdullah sampai Jibrin nikah termasuk suku Quraisy nikah atas misi suku Quraisy nikah dia makna wa ma fauqahu kinaniyun dia teparan arah suku Kinanah ya. Atas misi suku Quraisy nikah teparan arah suku Kinanah kama janaha ilahil kathiru wartadahu, sebagaimana telah condong atau sepakat ujug pendapat sak baru itu bahwa eli atas suku Quraisy itu adalah suku Kinanah sampun sepakat selepuh ulama wartadahu atin sampun tersepakati isi ulama-ulama ahli nasab nikah bahwa eli atas suku Quraisy nikah ia kepada arah suku Kinanah keturunan presiden Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seatas lain nikah seatas misi beliau nikah. Nah kemudian Ibni Malik ibni Nadr ibni Kinanah ibni Khuzaimah ibni Mudrikah ibni Ilyas wa huwa awwalu man ahdal budna ila rihadil haramiyah. Ibni Malik kemudian Bihrin nikah ia bija nisi Sayyidina Malik.
Sayyidina Malik niki bijen si Sayyidina Nador. Sayyidina Nador nika bijen si Sayyidina Kinanah. Sayyidina Kinanah nika bijen si Khuzaimah. Kemudian Sayyidina Khuzaimah niki bijen si Mudrikah. Kemudian Mudrikah niki bijen si Sayyidina Ilyas. Wa huwa awwalu man ahdal budna ila rihabil haramiyah. Sayyidina Ilyas niki ia paling dulu. Wa huwa awwalu ia paling dulu man ahdal budna paling dulu berkorban isi unta sak mokoh. Ia arti al budna niki unta sak mokoh, okay? Nah jadi Sayyidina Ilyas niki ia paling dulu berkorban isi unta sak mokoh ila rihabil haramiyah, elik halaman atau elik pelantaran Masjidil Haram, elik halaman Masjidil Haram nika ia kan berkorban isi unta sak mokoh Sayyidina Ilyas niki. Wa sumi'a fi sulbihin Nabi sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha ta'ala wa labbahu. Terdengar kedengahan, okay? Fi sulbihi, elik tulang rusuk atau elik sulbi atau tulang punggung Ilyas nika. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam maksud Nur Muhammad, okay? Searah elik sulbi atau tulang rusuk Ilyas nika ia kedengahan. Zakarullah ta'ala ia berzikir. Kedengahan berzikir sebut Allah subhanahu wa ta'ala isi Nur Muhammad searah elik sulbi Ilyas nika. Walabbahu dan ia baca talbiyah labaik Allahumma laka labaik. Ia kedengahan elek tulang sulbi atau tulang rusuk Ilyas ni kan. Nah ni ke ruang kemuliaan kan. Nah kemudian Ilyas ni ke ibni Mudar bijen si Sayyidina Mudar. Ibni Nizari kemudian Mudar ni ke bijen si Sayyidina Nizar. Ibni Ma'adi kemudian Nizar ni ke bijen si Ma'ad. Ibni Adnan kemudian Ma'ad ni ke bijen si Adnan. Wa hadza silkun nazamat faraidahu bananus sunnatis saniyah. Nah nikilah mata rantai atau silsilah nazamat sak tersusun faraidahu keindahan sangat isin indah, sangat isin solah dan sak tersusun mata rantai silsilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam marak sak tersebut pelek dalam sunah-sunah sak soheh, pendapat-pendapat ulama sak soheh, sak ahli nasab mereka sangat indah tentang tersusun nasab keturunan beliau niki mulai langan Adnan sampai Sayyidina Abdullah sangat indah, sangat solah, sangat bagus tentang tersusun. Ia makna wa hadza silkun nazamat faraidahu bananus sunatis saniyah. Ia solah bagus tentang tersusun silsilah nama-nama keturunan beliau ni ke. Wa ruhuhu ilal khalili Ibrahim amsaka anhu syari'u wa abahu. Wa ruhuhu dat eli atas Adnan niki sampai Sayyidina Abdullah eli atas niki eli atas keturunan beliau berpasangan Sayyidina Adnan niki ia makna wa ruhuhu ilal khalili Ibrahim sampai kekasih Allah Nabi Ibrahim alaihissalam ansaka terhenti anhus syari'i terhenti nama-nama nike silsilah atau nasab keturunan beliau nike secara syarak wa abahu artin nek napak sepakat selaku ulama wa abahu nike makna tertegah okay?
artiin aran-aran ni ke, mulai langan akal Sayyidina Adnan ni ke sampai Nabi Allah Ibrahim, di narak kesepakatan ulama ini mengenai aran-aran ni kan. Memang ia tersambung silsilah beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi Allah Ibrahim. Lagu ia bersalahan mengenai aran-aran ni kan. Saya aran-aran sampai Adnan ni, sampai Nabi Allah Ibrahim elek Sayyidina Adnan ni kan. Ia beda-beda pendapat ulama. Ia makna ni kan dia sokok pendapat ulama. Ibu terkena amsaka anhu syari'u wa abahu. Nah, ini kan penjelasan. Wa adnanu bila roidin inda zawil ulumin nasabiyah. Nah, kemudian ilik Sayyidina Adnan bila roidin ndik narak kereduan. Ilik Sayyidina Abdullah sampai Sayyidina Adnan ni ke bila roidin dek narak kereduan ni ke nasab keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rinda zawil ulumin nasabiyah. Nah niki menurut pendapat beliau-beliau para ulama seahli ilmu nasab, ilmu keturunan atau ilmu silsilah. Dek narak perbedaan pendapat, arti dia sopok pendapat selepu ulama keturunan beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langan Sayyidina Abdullah sampai Sayyidina Adnan. Nah lemun dari atas Sayyidina Adnan sampai Nabi Allah Ibrahim, ia berbeda pendapat ulama. Lagu ia pasti jelas bahawa Rasulullah ni tersambung silsilah keturunan ni sampai Nabi Allah Ibrahim. Lagu tahu berbeda pendapat ulama ni ini aran-aran ni sampai sampai Nabi Allah Ibrahim ia beda-beda pendapat ulama si masalah aran. Lagu mengenai tersambung nasab atau silsilah keturunan ni jelas pasti tentang tersambung sampai Nabi Allah Ibrahim. Ila dzabihi Ismailah nisbatuhu wa muntamahu. Kepada yang akan disembelih Nabi Allah Ismail, nasibatuhu keturunan atau nasab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa muntamahu ia pujaan. Maksud menikah bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini ia keturunan Nabi Allah Ibrahim melalui bijan Nabi Allah Ismail. Saya ingat dua bijan Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Ishak aja Nabi Allah Ismail. Nabi Allah Ismail ini ia langan silsilah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa a'zim bihi min 'iddin ta'allaqat kawakibuhud duriyatu. Wa a'zim betapa agungnya bihi min 'iddin dengan nasab keturunannya. Betapa agungnya nasab keturunan atau silsilah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min 'iddin bagaikan kalung perhiasan ta'allaqat yang berkaitan atau bergantungan berhubungan sasopok kanti salena marak mata rantino berkait saling berkaitan ya makna ta'allaqat kawakibuhud duriyah bagaikan bulan, bagaikan bintang mutiara. Nah, sangat sinsolah mata rantai silsilah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkaitan sasopok kanti saklenan marak misal bintang mutiara, marak misal tasbih niki begantung selek sopok gantok sangat sinindah, sangat sinsolah. Wa kaifalah bagaimana tidak berbintangan di solah, berbintangan di bagus. Wa sayyidul akramu, sehingga beliau adalah sayyid, beliau adalah pemimpin sangat mulia. Sallallahu alaihi wasallam, beliau sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasitatuhu muntaqa. Ini tengah-tengah silsilah ni ke ia harap namun beliau ia makna wasitatuhu ni ke
yarak namun beliau ini antara mata rantai silsilah nike al-muntaqahu, sehingga beliau adalah hamba Allah sak terpilih. Ya artin al-muntaqahu nike adalah hamba Allah sak terpilih. Sangat isin sholah, sangat isin bagus mata rantai silsilah keturunan beliau nike sebab namun beliau yarak elek antara nama-nama searah elek dalam silsilah nike. Nasabun tahsibul ula bihula qalladatha nujumahal jauza'u. Nasabun, nasab keturunan beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai dengan Nabi Allah Adam sampai Sayyidina Abdullah, tahsibul ula mendapat ketinggian, kemuliaan, keagungan, bihulahu dengan perhiasannya karena isi bagus sholah. Silsilah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke qalladatha karena ia berkaitan aran sakit kancir aran salenan bilik dalam aran-aran atau nama-nama saluwih di dalam silsilah nika yarak namun beliau yarak pasangan beliau nuju mahal jauza bagaikan bagaikan bintang al jauza. Nah ye isi sholat isi bagus silsilah keturunan beliau nika nasab keturunan beliau nika habbaza iqdu saudadin wa fakhorin anta fihil yatimatul asma'u. Habbaza betapa mulianya iqdu saudatin nasab kalung silsilah beliau nika nasab silsilah beliau nika sehingga aran-aran syarat tertulis elek nasab keturunan beliau nika selepuk nika adalah pemimpin-pemimpin kebanggaan Nabi sebab sehingga termasuk nasab keturunan beliau nika ia wak lain pindah Nur Muhammad mulai lana Nabi Allah Adam sampai terus sampai Sayyidina Abdullah. Nah ia pun alangkah mulia, alangkah agung, lebih-lebih di dalam nasab, di dalam silsilah itu anta fihil yatimatul asma'u. Engkau Muhammad fihi di dalam silsilah itu al yatimatu ndik narak dua tunggal paling mulia dia makna yatimatu ni kan dia paling mulia dia tunggal ndik narak kancing pada al asma'u malik terjaga terpelihara terlindungi isi dari Allah Subhanahu wa taala. Nah niki ruang kemuliaan keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akrim bihi min nasabin tahharahullahu ta'ala min sifahil jahiliyah. Wa akrim bihi dan betapa mulianya dengan dijaganya min nasabin daripada nasab keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selebu sasapun telalui si Nur Muhammad. Jadi keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ia terjaga, ia terpelihara isi dari Allah Subhanahu wa taala. Tahharahullahu taala malik kesucian isi dari Allah Subhanahu wa taala min sifahil jahiliyah daripada perbuatan zina dengan jahiliyah. Terpeliharaan sopok pun dek narak elek antara tersebut elek dalam nasab keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini mulai dengan Sayyidina Abdullah sampai Nabi Allah Adam sopok pun dek narak wah gawe pegawaian zina sehingga ia terpelihara ia terjaga isi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aurada Zainul Iraqi waridahu fi mauridihil hani warawahu. Nah sampun teriwayatkan si suku ulama aran Zainuddin beliau nike ilek Irak nggih. Waridahu teriwayatkan nasab keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki fi mauridihil hani ilek dalam silsilah saaman nyaman warawahu det marak niki riwayat beliau
Imam Zainuddin Al-Iraqi niki. Hafizul ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjada sawnal li ismihi. Hafizul ilahu terpelihara selepuk keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulai langan Nabi Allah Adam sampai Sayyidina Abdullah, terpelihara isi deside Allah Subhanahu wa taala karomatan li Muhammadin, demi kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aba'ahul amjada. Nah, termaksud aba'ahu nika mulai langan Sayyidina Abdullah sampai Nabi Allah Adam al-amjada, sangat isin tegungan, terpelihara, terjaga. Sonal li ismi, terjaga adalah nama baik, terpelihara isi deside Allah Subhanahu wa taala. Ndak baik ya sampai sida nama baik nika ieu pun tetap terlindungi, terpelihara, terjaga. Elek bagian Nabi terjaga, tarakus sifaha falam yusibuhum aruh, terjaga selepuk deside Allah Subhanahu wa taala, terpelihara selepuk deside Allah Subhanahu wa taala, mulai langan Sayyidina Abdullah sampai Sayyidina Adam langan perbuatan zina. Ia makna tarakus sifaha, mereka semua dijaga oleh Allah daripada perbuatan zina. Falam yusibuhum aruh, malik ele antara selepuk keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala yusibuhum aruh, ndik narak wa tekican si Allah Subhanahu wa taala ya gawe pegawean tercela. Ya makna aruh nika pegawean aib, pegawean tercela, terutama pegawean zina. Min adamin, mulai langan Nabi Allah Adam, wa ila abihi wa ummihi, sampai ujug mami Sayyidina Abdullah, wa ummihi dan umin Sayyidah Aminah, terpelihara, terjaga isi deside Allah Subhanahu wa taala. Saratun sarah nurun nubuwati fi asari riburarihimul bahiyah. Saratun terhormat, mulia, keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sangat sisi terpemulia, sangat terhormat, mulai langan Abdullah sampai Nabi Allah Adam. Nabi sebab mulia, Nabi sebab terhormat. Sara nurun nubuwati, karena ini beliau itu ia langan berjalan, Nur Muhammad. Ia langan berjalan mulai langan Sayyidina Adam alaihi salam terus turun temurun sampai Sayyidina Abdullah. Ia langan berjalan, ia makna sara nurun nubuwati bi asariri, elek dalam rahasia beliau ni ke arti nelek sulbi atau tulang punggung beliau ni ke gurarihimul bahiyah. Nah, karena saya nggak mengandung Nur Muhammad elek sulbi atau tulang rusuk beliau niki gurarihim, nah bercahaya bersinar buat wajah mereka, al-bahiyah makna cemerlang, bersinar dan cemerlang wajah mereka ni kan, mulai langan Nabi Allah Adam terus sampai Sayyidina Abdullah, si berkat sak kandung Nur Muhammad elek tulang elek Nabi narah elek sulubin ni kan, maka bercahayalah muka atau wajah beliau ni ke al-bahiyah malik cemerlang. Wa badara badruhu fi jabini jaddihi Abdul Muttalibi wa banihi Abdillah. Wa badara tampak, badruhu marak purnama, fi jabini jaddihi, elek tengah kening jaddihi, pepuk nisi beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini nisi beliau yaitu Abdul Muttalibi. Ia nyata pedas bersinar, nggih nampak elek dahi atau elek kening beliau Sayyidina Abdul Muttalib, Nur Muhammad itu sak bersinar. Wa banihi dan elek bijen beliau, bijen Abdul Muttalib itu Abdullah, Sayyidina Abdullah, mami nisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nah nikilah ruang kemuliaan sak terlibat delek nasab keturunan beliau niki mulai lengan Nabi Allah Adam sampai Sayyidina Abdullah terpelihara terjaga disida Allah Subhanahu wa taala, terutama lengan perbuatan zina. Nah iki ruang kemuliaan sateparan aran Nur Muhammad sakjari cikal bakal ieu nya jari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah bagi pelungguh dediang sakaji ilmu hakikat elektriki, pelungguh dediang sampun wikanan hakikat langan Nur Muhammad ke sak merupakan asal usul kejadian Allah maupun asal usul kejadian awak. Nabi bilan sampun aktif dalam rasa kesadaran pelungguh dediang ke, maka pelungguh dediang iki pun ia terjaga, ia terpelihara si Allah Subhanahu wa taala langan segala pegawian sak tercela, langan pegawian sak dikagum si berkat pelungguh dediang sak selalu menyadari merasai Nur Muhammad sak merupakan asal usul nyawa pelungguh dediang niki. Nah kemudian Allah Subhanahu wa taala senantiasa dia lindungi pelungguh dediang niki. Malik senantiasa dia ican pelungguh dediang niki ketenangan. Sehingga sepun juga sakandung Nur Muhammad niki elik nasab keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ia bercahaya wajah niki adalah lingoh di hati. Makna Nabi bila pelungguh dediang niki tetu-tetu merasai menyadari bahwa asal usul kejadian pelungguh dediang niki adalah Nur Muhammad, maka ia nampak elik wajah pelungguh dediang niki ketenangan, keamanan, ia makna wajah bersinar. Ia nyata tenang, aman, nyaman. Sehingga saturunan ketenangan niki adalah Allah Subhanahu wa taala. Bu makhluk sak paling mulia adalah Nur Muhammad. Bu Nur Muhammad itu ia asal usul segala sesuatu, termasuk ia asal roh nyawa pelungguh dediang niki, termasuk ia asal awak pelungguh dediang niki. Karena awak niki penciptaan insya Allah Subhanahu wa taala langan anasir sahabat api angin tanah, lagu api angin tanah niki pun ia penciptaan insya Allah Subhanahu wa taala langan Nur Muhammad. Nabi bila niki pelungguh dediang sadari, rasai, nikmati, maka pasti pelungguh dediang niki sak pertama ya tekikan ketenangan, keamanan, kenyamanan insya Allah Subhanahu wa taala, sampai nyata nampak ketenangan, keamanan, kenyamanan niki ujuk wajah kanthi perilaku pelungguh dediang niki. Terus ia terpelihara insya Allah Subhanahu wa taala langan segala pegawian sak tercela, pegawian aib, pegawian sandi bagus. Nah nikilah makna niki. Nah kemudian artirillahumma qabrahul karim bi arbi syazirin min salati wa taslim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Insyaallah di malam Jumat sak datang kok berbicara manik walama aradallahu ta'ala ibraza haqiqatihil muhammadiyah wallahu a'lam. Kurang lebih dan tunas ampura sedalam-dalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.